Hwnkhe tang kisa doctor thangni hwnwi kisa phano. Tamo sa operation khaini sao. Operation khaini nangmani no kha khaiya, o jaga twi kha khaiya. Bojo refer khaiya? Obo, cancer de. Cancer hospital o khaiya. Hwnkhe aro bo angni bori simi swi rwi, abo ni haman haman, ele tepsa dunugo. Hwnkhe bori khe complete khe sa sa. Yang naisik tongo, obo nuk yang aswk ya ta. Yang bori kwrwi miya ang je paima kaliya ta. Kisa kwrwi kwrwi. Miya bong yago se 50 taka sani dunumo bori nahari. Saso. Hwnkhe nwng doctor ni jibon jotono kagoj se tongo. Ombo xerox khe, ombo sorkar ni hoite tamo khe torfe kisa misa sahajyo nana sikda, ombo nwng doctor kaham khe naijakdi. Hwnkhe tei koyekdin pore puja rokni ba koni pore o kagoj rok sini chairman no ridi kisa xerox khe. Do. Hamani tawana di. Tini o Bwrwichwk Bazar amchaini kaisa khub chukjaya nukhung. Bini treatment ni bagwi rang shortage wng tongmani, doctor phunukna bagwi rang shortage wng tongmani. Hini kaisa khobor mani chini chairman, o jaga Bhogon Chaudhary, ADC village ni chairman, chini borom gwnang Ranjit Debbarma ni koimung bai. Bo ano sao khe o chukjakya nukhung khub bini treatment bagwi rang rok chukjakya wng tongmani hwnkhe chwng jeswk mansak ani torphe bong torphe jotono chwng milai kisa misa chubachu khai rwphaikha. Bo ta khwna tei bwskang salo treatment ni bagwi thangnai hospital o bini better treatment khainai bo tei logi chwng ADC haphang ni hoite bono ang sai kwlangkha document rok collect khai chini chairman no ano rwphaidi ang chini honorable CM ni rwui jeswk sahajyo mansak chwng chaitoknai bono treatment khaino. Tam bemar mansak bo? Bini tumor rok bo tongkha ni khobor mano. Bini mung khe je Hirendra Debbarma. Para mung? Bwrwichwk Bazar.